نبدأ قولي كيف كافة البشر باسم رحيم الرحمن خالق كل شي مزيان وصلت أحلى النبي العامر وجهه بضياء الجنان وصحابه في كل زمان. يا بنت السلطان أنا خديم وانت صاحبك بالشان، بيني وبينك بيبان زهرة دفلة في الكون قايمة زينك شحال يبان مرار وعدب شبان. السلام عليكم، صباح الخير حبابي. كومون allez-vous؟ ان شاء الله تكونوا بخير وبالصحة جيدة ان شاء الله. Alors de retour avec vous, avec la tarte aux poires qui est très très bonne, bien évidemment, sinon ما نحطهاش. Alors je vais commencer par vous expliquer un peu les étapes de cette tarte. Alors j'ai commencé أنا بديت بلا la pâte sablée راكم شفتوا هنا راني نخدم السكر مع الدهان. après درت هاد واحد 2 cuillères à soupe de liquide de vanille. خدمتهم bien comme il faut. Après j'ai bien sûr j'ai mis 260 grammes de farine وهذاك l'œuf اللي تما je l'ai battu ودرت غير la moitié تاع l'œuf. Alors moi comment je procède؟ انا كي نلم la pâte تاعي la pâte sablée نديرها directement في la tarte la moule à tarte pardon ونديرها في الفريجيدير. je pique et je mets au frais, voilà comme ça. juste à mettre directement كي نخرجها من الفريجيدير بواحد une demi-heure le four يكون حامي وندخلها directement في الفور طيب حتى شويه avant de passer aux étapes suivantes. voilà. alors هنايا كما راكم تشوفوا درت غير la moitié تاع l'œuf وهذيك la moitié خليتها pour la crème aux amandes اللي غنديرها في هاد la tarte. donc je vais vous expliquer en fur et à mesure. donc هذه في حق la recette elle est très bien ولا يديروها. انا je l'ai toujours dans mes recettes il y a toujours يا نقص حاجه يا نزيد حاجه. j'aime bien personnaliser mes recettes. donc كيما في هذه normalement il y a pas la crème pâtissière mais انا درتها et je trouvais que c'était elle a rendu meilleure هاد la tarte. une couche de crème pâtissière avant de mettre la crème aux amandes, vous allez voir en tout cas. donc voilà, elle a rajouté un plus de la tarte. donc هذه كملت هاد la pâte. je vais la piquer ونديرها au frais pour passer à l'étape suivante اللي هي préparer les poires. نقيهم ونديرهم في الماء يطيبوا avec du sucre. voilà c'est bon. je mets elle est restée au moins 30 minutes في الفريجيدير كيما هكا واجده. ما نديرش ندير لاباط ومن بعد عاود جليطه لي تو ندير ديريكتوم في المول وندير في الفريجيدير تكون واجده. après il va juste par contre chauffer le four avant de mettre votre tarte. alors هنا درت la casserole déjà تحمى. j'ai mis du sucre, j'ai mis 100 grammes de sucre ou un jus de citron في الماء. et après entre temps j'ai épluché نقيت واحد 5 poires. تنجموا ديروا que 4 mais moi j'avais 5. هذيك هي. دونك راني نعصر في حبه ليم نكون نزيدها مع الماء والسكر اللي في لا كاسرول. نقيت لي بوار ودرتهم في هذيك لا كاسرول يطيبوا. voilà quantité تاع الماء dépend de la quantité des poires aussi hein. d'accord il faut que الماء يكون فوقهم باش يطيبوا. voilà j'ai mis le jus de citron. et maintenant je vais plonger les poires dans le sirop. donc تشوفوا نوريكم كيش يكون. voilà maintenant je vais commencer à préparer la crème amande. alors pour de la crème d'amande il y a 120 grammes d'amandes en poudre, 100 grammes de sucre, 120 grammes de beurre, 2 œufs et demi et un peu d'arôme amande si vous en avez. bon les œufs كيما قلت لكم كاين زوج ونص نص تاع لا بات سابلي. bon نبدا ندرب بالباتور الدهان مع السكر bien. après نزيد هذاك les œufs بشويه et je termine avec la poudre d'amande et l'arôme aussi. هذه هي. et après نكمل entre temps في هذا المومون هذا راني شعلت الفور يحمى avant ما ندير comme je vous ai dit la pâte sablée qui est encore au frais. d'accord
في هذا المومون شعلت لو فور à 180 واحد 5 minutes bien sûr avant ما ندخل la pâte sablée تاعي. Après c'est facile, hein, il y a juste à rassembler le tout chez la wajid. Voilà, donc ندخل la pâte sablée تاعي. Entre temps مازال ما طابوش دي بوا كنت تشوفوا وين نخدم à côté بقيت نلمي الكوزينه غسلت حداك منا عليكم طياب طياب في المعين لا غالب. On ne peut pas faire une omelette sans casser les œufs, on est d'accord. Donc هذه هي la poudre d'amande. تبعوا هاد la recette des étapes, elle est très bien. Ou la crème pâtissière تكونوا وجدتوها la veille ou là le matin. En tout cas, la crème pâtissière, elle a donné un plus fait de la tarte وعجبتني بزاف. تجمو اللي ما يبغيش يكسر راسه يدير la crème aux amandes, la poudre d'amande. Par contre, Anna, j'ai vraiment aimé la crème pâtissière, le plus هذا. Moi, la crème pâtissière كانت عندي في الفريجيدير ديجا. كنت خدمت بها واحد الحاجه وبقات لي شويه توجو كي تبقى لي نديرها فيها. Voilà, j'avais mis dans un bocal ou au frais, mais il faut pas qu'elle reste longtemps, hein. 2 jours maximum, 3 jours, il faut l'utiliser. Voilà, كلشي راح داكم حبابي. Je pense غنخليكم تكملوا la vidéo وحدكم. Donc là, je vais quand même vous expliquer vite fait. Donc j'ai mis une couche de crème pâtissière. J'ai mis la farce de la crème aux amandes. Et après, le temps que les poires يكونوا طابوا et tout. Après, خليهم quand même يبردوا شويه parce que moi الباك درتهم شويه حامين باش نكمل la vidéo vite fait. Mais en tout cas, après que تخرجوهم واحد 10 minutes يبردوا, comme ça vous pouvez les couper facilement. Et vous diluez par-dessus votre tarte. Bien sûr, après, يدخلوها في الفور, طيب حتى كتولي دوري. De toute façon, ما نجمش نقول لكم le temps exact parce que كل واحد والفور تاعه, ça c'est clair. كاين عندهم chaleur tournante comme j'ai dit, كاين gaz, كاين هادي. Voilà, كي تشوفوها doré, bien doré, et bien c'est bon. Après, là, j'ai badigeonné avec un peu de confiture abricot, de taille allégée. Et puis, vous décorez comme vous voulez. Je vous montre كيما هكا. Ou les amandes, vous allez voir aussi. Enfin, le plus important, c'est la tarte. La déco, تبقى لكم ليكم. اللي عندكم ديروه. Voilà. En tout cas, elle était super bonne. Je peux vous la garantir. Sur ce, حبابي, أنا نقول لكم à une prochaine vidéo inchallah. ما تنساونيش si c'est possible de partage et like. Je le redis, des fois ننسى باش نقول لكم parce que des fois on oublie de liker et on oublie aussi de partager. Je vous remercie infiniment, surtout mes fidèles abonnés. Merci à vous et merci pour ceux qui sont arrivés aussi. جدد مرحبا بكم en tout cas. Et voilà, je compte sur toujours votre fidélité, vos encouragements, vos likes et vos partages. Merci beaucoup en tout cas et à une prochaine vidéo inchallah. ونخليكم راحة البال حبابي, طلوا في صحتكم وطلوا في روحكم. et à une prochaine. دمتم في رعاية الله وحفظه, والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ونصلوا على نبينا. اللهم صل وسلم على حبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. خليك لي يا ثاني ونطير معك بلالي, ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. خليك لي يا ثاني ونطير معك بلالي, ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. وانا وبلاك انا عشتني في الرزانة, كيف تقلب الحنانة شوف حالي انا. عشيري هذا معايا في وقت الشدة عليا, يستاهل كل الهدايا اللي في الكون.
عليا وبلوم مشتوق وانا ملكنا اشتريك رزنا هبة القلب والحنانا شوف حالي انا وانا ملكنا اشتريك لي ثاني ونطير معك بليالي ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح خليك لي سالي ونطير معك بليالي ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح وانا ملاك انا اشتاني فرزنا هبة القلب والحنانا شوف حالي انا وانا ملاك انا اشتاني فرزنا هبة القلب والحنانا شوف حالي انا عشيري هذا معايا في وقت الشارع